Shalom, mejuah-juah man banta kerina. Perpulungen si kelengi Tuhan, ope denga kita ngerenungken kerna Kata Dibata si jadi bahan PJJ-nta minggu enda, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami man bandu Bapa i bas paksa genduari enda, sebab kekelengenndu tetap nemani kami dingen ngarak-ngarak kami i bas kami ndalani kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ate kami ndengkehken kerna katandu. Bapa, ajari kami, bere kegegeh man kami, gelah iantusi kami dingen idalanken kami katandu i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Bujur Bapa, reh kami ertoto i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, si jadi bahan PJJ-nta guna tanggal 3 seh 9 Oktober 2021, e mekap Markus 5 ayat 21 seh 34, si ertemaken Dibata erdolat nandangi mara. Markus 5 ayat 21 seh 34, bagenda Kata Dibata man banta. Lawes ka Yesus ngepari dano e. Kenca seh Ia i lepar nterem jelma engkeleweti Ia. Sanga Yesus i tepi dano e denga reh sekalak pengulu rumah pertoton, gelarna Jairus. Sanga idahna Yesus, minter isembahna. Mindo ia alu meseksek nina, "Anakku si diberu sakit mekelek, reh min Kam, tamaken tanndu ku babona, gelah ola ia mate, tapi gelah malem min." E maka lawes Yesus ras Jairus, nterem jelma ngikutken Ia, janah siasak-asaken ndeher Yesus. I bas jelma si nterem e lit sekalak diberu si enggo 12 tahun dekahna beluding rusur. Enggo nterem dokter si nambari ia. Enggo keri pe duitna, amin bage pe la lit terakapna, tapi reh kelekna kap. Berita kerna Yesus enggo ibegina, e maka reh ia ku tengah-tengah jelma si nterem e. Idadapna uis Yesus i pudi nari, sebab nina i bas ukurna, "Uisnalah gia kudadap, tentu malem penakitku." Kenca idadapna uis Yesus, minter igejapna dareh ndai enggo ngadi. Minter ka pe ieteh Yesus maka lit kuasa ndarat i bas Ia nari. E maka itulihkenNa kempak jelma si nterem janah nungkun nina, "Ise ndadap uisKu?" Erjabap ajar-ajarNa, "Ma idahndu kuga nteremna jelma si asak-asaken ndeheri Kam? Engkai maka isungkunndu ise si njemak uisndu?" Tapi ipepayo Yesus sekelewetNa ndarami kalak si enggo ndadapsa ndai, sebab ieteh diberu ndai kai si enggo jadi man bana. E maka mbiar janah nggirgir ia. Idahina Yesus, isembahna terus ku nahena, janah iturikenna kerina kai si enggo jadi. Nina Yesus man bana, "Malem penakitndu, perbahan tek kam man bangKu. Mulihlah alu meriah ukur, lanai bo mulihken penakitndu." Amin. Terjeng jenda si jadi bahan renungenta. Perpulungen si kelengi Tuhan. I bas kegeluhen i doni enda, la banci lang kiniseran jadi ayam-ayam kegeluhenta. La banci lang kita pasti pernah ngenanami kiniseran dingen perbeben kegeluhen. Janah i bas kegeluhenta selaku kalak si erkiniteken, perbeben geluh, kiniseran e la banci lang pasti sibaba ku bas pertoton. Janah pernah ka nge kita mungkin gejapken maka ndekah kal kita nimai pertotonta ijabap Dibata. Labo mungkin, labo tertutup kemungkinen lit ka nge kita si erpengakap maka la ijabap Tuhan pertotonta, ntah pe jawaban Tuhan i bas pertotonta e mekap tidak. Tapi banci jadi Dibata menunda jawaban man banta alu maksud guna ngelatih kinitekenta. Perpulungen si kelengi Tuhan. Bahan renungenta i bas PJJ minggu enda, e me ngerana kerna anak Jairus si diberu, bage pe sekalak diberu si ndadap uis Yesus. Khususna si jadi bahan renungenta, e me ngerana kerna sekalak diberu si malem penakitna erkiteken idadapna uis Yesus. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi siidah dingen sirenungken, maka diberu ndai enggo 12 tahun ngenanami sakit penakit. Penakit e labo penakit si biasa, tapi bleuding rusur ntah pe pendarahen. Si pemena maka arapen nggeluh diberu ndai banci jadi enggo musnah. Sebab penakit enda e me penakit si ibenci kalak Jahudi. Sebab adi bleuding, e me banci jadi menajiskan seseorang. Seh maka ia ikucilken dingen ipedauh i bas perpulungen nari. Janah bas paksa si e, i bas ayat 25 ikataken maka labo ngenca ia sinik-sinik, tapi situhuna enggo ia ertambar. Janah labo ngenca terjeng ertambar, tapi tutus kel atena guna nambari penakitna, seh maka keri kerina ertana. Tapi labo malem, justru erkelekna penakitna. Janah bas paksa si e, biasana kalak lit turah putus asana. Tapi bahan renungenta i bas wari enda, e me uga diberu ndai mengalami pengarapen si mbaru, pengharapen si mulihi reh alu situasi si mesera. Tuhu-tuhu lit tetap cara Dibata, lit tetap rencana Dibata si mbaru man anak-anakNa. E maka bas paksa si e, la isia-siaken diberu ndai kesempaten Yesus reh i bas paksa si e. Amin pe nterem kalak si ngikutken Yesus, isadarina kekurangen dingen kelemahenna. Labo ia ngasup, labo lit gegehna guna reh ndahi Yesus secara langsung bage pe ngerana ras Ia. Terlebih-lebih, kalak si nterem si lit i sekelewetna nandai maka ia e, e me penakitna beluding. Ertina, ia kalak najis, labo menukah jumpa ras Yesus bas paksa si e. Pasti lit ka nge kalak si mpelawes ia. Tapi tetap nge ia labo putus asa. Tapi lit justru kinitekenna maka dadapna saja jubah Yesus e, pasti ia madan. Perpulungen si kelengi Tuhan, diberu e tuhu-tuhu erkiniteken maka Yesus e erkuasa. Yesus e me kap dokter i bas kerina dokter, tabib i bas kerina tabib. La banci lang ia pasti ipepalemna. Erkiteken belinna kuasana, ndadap jubahna pe pasti maba kemalemen ate. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, i bas paksa si e, ipulihken me diberu ndai. Malem me kerina penakitna. Janah pas paksa si e, Yesus ngatakenca, "Malem penakitndu, perbahan tek kam man bangKu." Perpulungen si kelengi Tuhan, bas paksa si e, adi sue ras aturen kalak Jahudi, tradisi Taurat, maka situhuna si lit kuasana guna memutusken kalak e jadi tahir ntah lang, enggo tahir ntah najis denga, e me kap para imam Jahudi. Bas bahan renungenta iingetken maka otoritas kuasa Yesus belinen asangken otoritas imam-imam Jahudi. Kuasa Yesus guna memulihken keadaan fisik seseorang, janah Ia pe erkuasa guna ndungi kerina hubungan yang retak terhadap sesama dan kepada Bapa. E maka perpulungen si kelengi Tuhan, bage kalah min kinitekenta i bas paksa genduari enda, ipelimbarui min penggejapenta, pemahamenta, dingen kinitekenta man Dibata. Ise pe si megiken renungen enda, teklah kita maka Yesus e tetap nge mehuli man banta nai nari, genduari, seh maka pagin. E maka tetaplah kita ermenter ukur, tetaplah kita menyertakan Yesus sebagai satu-satunya jalan keluar dan masalah kita. Ula pernah kita putus asa guna tetap erpengarapen man Dibata, janah tuhu-tuhu berserah erpengendes man Tuhan, maka Tuhan si erdahin guna nampati kita i bas kerina perbeben kegeluhenta, idungina nge kerina seh ngayak tuntas, sebab Yesus e me kap Dibata si erkuasa nandangi kerina mara kiniseran si terjadi i bas kegeluhenta. Dibata si masu-masu kita, Dibata si masu-masu katana. Amin.